Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Sofé. Ésuiy mon min. Ésuiy out min. Bin. Mé kosa ou ésuiy out min la ? Kan ou manz dé chips, i fo bien ésuiy lé min apré, mon min lé gra. A shak foi sé in landroi ou manz, la fé dan loto avan alé. Non, avan mi pran gouté. Sa, sé pa mal. On va à Salazie. Oui. Chez Paulin. Paulin. Ouais. Et Paulin, sa fé dékouvrir anou la cuisine. Ouais. La cuisine de quoi encore ? Hors sol. La cuisine, non. Non, déjà, c'est de l'agriculture hors sol. Voilà, exactement. Et l'agriculture hors sol qui consiste à À ne pas planter dans la terre. Non, mais c'est ça, mais li plant koi au juste ? Je sais pas, on va découvrir. Ah, d'accord. Paulin qui habite à Mare à Martin. Il habite à Mare à Martin. Voilà. Et donc en même temps, ben, c'est l'occasion pour se retrouver autour d'un repas. D'accord, alors. Voilà. Bon, et Paulin, il est aussi artiste, hein, chanteur. C'est aussi un artiste et chanteur. Un chanteur de séga. Voilà. Un ségatier, hein. Un ségatier. Mé bon, pétèt ke li va shant in morso osi pou nou, laba. Ah ben, mi èspèr bien. Hein. Bon, ben alors, on admire un petit peu le paysage. Bon, ben, on admire le magnifique paysage de Salazie. En plus, sa fé in pay an ké, la. Ah ben, in pay an ké, la. Mi voi pa li, moin. Tout en bas. Ah, les petits. Magnifique. Et la cascade est magnifique, hein. Voilà. Bon, ben, on continue la route, alors après, on va arriver à Mare à Martin dans un instant, on va appeler Paulin. Ouais. Et puis après, on saura ce que Paulin, il plante hors sol. Voilà. Hein ? Il fait de l'aquaponie aussi, il nous a dit. De l'aqua quoi ? L'aquaponie. L'aquaponie. L'aqua quoi ? Oui, aqua quoi ? Aqua, aqua, c'est de l'eau, non ? De l'aquaponie, c'est quoi ça ? Aqua, c'est de l'eau. Et donc, planter dans de l'eau. Oui, d'accord, mais c'est quoi l'aquaponie ? C'est planter des cressons dans de l'eau, des plantes dans de l'eau, des salades dans de l'eau. Ah, d'accord, d'accord. Hein, peut-être avec des poissons dessous aussi, qui sait. Peut-être. Peut-être, peut-être, peut-être. Allez, on y va alors. Allez, nou sava. Waouh. Oui. Oui. Épi, ouais. Nou mont, nou mont, nou mont, nou mont mèm, parske à Salazie, la, néna bonpé de viraz, néna touzour, kan i di bonpé de viraz, la, dan tan lontan, la, konmsa, lékol, nou té an bis, la, hein. Té di, konbien de viraz néna pou mont Salazie ? Ben, néna dé, néna inn a droit, néna inn a gosh. Ah ouais. Ben oui. Hein, hein. Tout à fait. É ben, ah. Mais le plus rapide aussi de dire ça comme ça. Ben oui, sa pa kont le nombre de viraz ke néna pou ariv ziska Salazie. Le nombre de virages innombrables. Voilà, innombrables. Ouais, ou incommensurable, ki lé pa meziré ou konté, hein, incontrôlable. N'est-ce pas ? Ki lé pa kontrolé, hein. Koik anou, nou lé kontrolé, non ? Nou lé kontrolé. É oui, nou sava voir Paulin. É Paulin i abit à Mare à Martin. Ousa li abit, nou koné pa. Donk, kan nou va ariv koté Mare à Martin, nou va apèl ali. É li va dir anou apépré ousa li abit. Nou va alé voir ali parske dan sèt émisyon Voisinage, hein, lémisyon, hein, é nou sa parl in ti pé d'agrikiltir à La Réunion é d'agrikiltir in pé plis rézoné é in ti pé plis téknolozik pétèt, parske, mé Paulin di anou konmsa. Une agriculture durable, alors. Ouais, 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 l'agrikiltir dirab, ou na rézon, ou na rézon. Et donc, le fait de ne pas planter dans la terre, mais de planter hors sol et dans de l'eau, hein, et donc, d'où son nom, l'aquaponie, ben, avec ça, eh ben, les légumes, les fruits, les salades, eh ben, on aura moins de petits insectes, moins de pesticides et tout ça. Donc, ce sera un petit peu plus bio. Mèt in pé moin d'angré, et cetera. Pétèt ke nou va manz bio zordi, la, non ? Ben, mi èspèr bien. Ah ouais, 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 ouais. Bon, on arrive à la ville de Salazie avec la station Tamoil à côté. Une station que moi-même la construit, hein. Allez. Donc, machin. Puis un petit peu plus devant, on trouve la mairie aussi de Salazie. De Salazie, que moi la construit aussi. Hein ? I fé aou plézir, la. Oui, mi yèm kan mi mont Salazie, parske isi, a shak koin de ri, néna in afèr moin konstrui, hein. Pi bonpé, bonpé d'ékol osi, hein, dan lékol Bois de Pomme ki lé a koté, lékol de Mare Citron, in ti pé pli dovan, dakor, lékol de Hell-Bourg la-o, lékol de Mare à Matin, pou lekèl nou sava é tousa. Bref, néna bonpé d'androi isi ou Salazie lé bien familié, oh, nèspa ? Voilà, sé in bon androi, mi yèm bien an plis, ah, moin osi, mi yèm bien Salazie. Mi koné, mi koné, mi yèm bien Salazie. Bon, bin, ékout, nou kontinié la rout, hein. Alon. Alon, bin, nou mont in ti kou la vil. Sé koi la vil de Salazie ? La pou gran sonj. In rout. É ou franshi la rout an moin de 5 minit. É kan mi di 5 minit, sé 2 minit, hein. Voilà. Alé. Voilà, bin, alé, nou rogard la vil, alor. Alor, ou voi la méri, èl lé magnifik, la méri, hein. La méri. La méri de Salazie. Non, mé la, ma rogard la méri parske la, ma pou film légliz de Salazie, hein. Ah, légliz. Ah non, mi asir, sé pa moin la konstrui légliz, hein. Ah oui. Vo myé pa osi, hein. Té pa né. Bon, ok, alé, on y va. Alé. Alor, donk, nou lé dovan. Bin, nou roul, nou roul, rogard se péizaz-la. Waouh. É bin, la, nou ariv a in androi ki apèl Fleur Jaune. É dovan laba, néna le pon de Fleur Jaune. Sé la ou nou lavé fé in émision in foi avèk in mésyé in pé psikédélik, la, la té rakont in pé dé zistoir, la. Spésial, spésial. Bin, nou koné pa si nou va rotrouv ali laba, mé nou arèt pa de tout fason é rogard se péizaz, koman lé magnifik la-o. Sé in péizaz digne d'une carte postale, hein. É Paulin, li abit la-o, hein. É Mare à Matin, lé loin, hein, lé loin, lé loin. I fo alé ziska, nou va pas Mare Citron talèr. Nou va ariv Mare Vieille Place dan in instan. É ansuit, nou sava Mare à Matin. É Mare à Matin, sé pa tro loin du santié pou alé vèr Mala, vèr La Nouvelle é tousa. Hein, sé pa tro loin, sé a koté a pé pré. Donk sé pou sa ke de Saint-André an ba ziskisi, nou la fé, bin, nou va fé a pé pré, bin, prèsk 1 èr, 1 èr de rout a pé pré, hein. É isi, sé vréman landroi pou kiltivé in ti pé tout lé légim. Isi, nou néna brèd, isi, nou néna dé sitrouy. Bon, sa va tro vit, ou la ? Dé sitrouy ? Non, mé dir, an voitir, sa va tro vit. Ah bon, dakor. Mi kroiyé ke sé dan mé zéksplikasion ke mi parté in ti pé tro vit, hein. Non, t'inquiète pas, ça va bien, là. Sa va bien, la, hein. Oui. Bin, apré, bon, néna in vézétasion in pé luxuriante isi osi, hein. Bonpé de filao. Alor, rogard tout sé filao la. Défoi, on se demande pourquoi les filaos sont arrivés jusqu'ici, alors que généralement, les filaos, eh ben, ils poussent au bord de la mer, hein. Et parce que les filaos sont apparus à La Réunion avec, un, les Chinois qui ont ramené ça pour faire des calages sous les voies ferrées. D'accord. Ouais. Et donc, ils ont planté ça un petit peu. Et puis après, il y a un peu de graines qui a véhiculé par les courants marins, tout ça est arrivé après ici jusqu'à La Réunion. Et après, c'est les oiseaux, hein, qui ramènent tous ces grains-là ici en haut. Eh ben. Et qui fait que, ben, ici dans les Hauts, on a beaucoup, beaucoup de filaos. Là, c'est Mare d'Afouche. C'est là, ici, on avait eu dernièrement notre ami un petit peu psychédélique, là. Excentrique, hein. Et là, on est Fleur Jaune. Regarde Fleur Jaune, là. Donc, on a le panneau de Fleur Jaune ici. Et là, c'est le fameux pont de Fleur Jaune, hein, avec une rivière en bas qui coule, avec, en période d'été, beaucoup, beaucoup, beaucoup de personnes qui viennent ici pour se rafraîchir, hein. Voilà. Voilà, il y a une rivière qui coule, qui est, l'eau qui est propre, propre, propre. Et là, on monte encore. On monte encore jusqu'à Grande-Îlette, là, maintenant. Et puis après, de Grande-Îlette, on va bifurquer vers la droite, non, vers la gauche, pardon, pour aller voir Paulin là-bas, Mare à Matin. Ok ? Ok, bon, ben, c'est bon. Allez, ben, écoute, regarde le paysage, comment il est magnifique encore, là, ici, là. Allez, lé bon, lès anou. Ah ben, regarde le village en bas, c'est pas le village de Mare à Matin, ça, non ? Non, ça, là-bas, c'est l'autre côté, là-bas, c'est le village de Salazie. On dirait bien. Ouais, ouais. Et en bas, donc, un autre village. Peut-être que c'est ça le village Mare à Matin. En tout cas, on a 1 heure de temps et demie que nous roule. Et le chemin est bien, hein ? Il est pas mal, le chemin. Un chemin bétonné. Quand on arrive à Mare Vieille Place, c'est à peu près encore 6 kilomètres plus loin. Bon, ça va, pas trop fatigué parce qu'on a un bout de temps, on roule, hein ? Ah, si, un peu fatigué, moi. Bon, allez, c'est arrivé, là. T'inquiète pas. C'est bon. Allez, ben, là, les dépensés, ben, là, ah, Paulin lé pa laba. Gard ali laba. Hein ? Ou voi ali la ? Ou voi ali bien. Perdu dans la forêt. Enfin, pas dans la forêt, dans la montagne, hein. La montagne. Avec tout son bann ti flèr. Hein ? Bon, ben, alon alor, nou la fine arivé, hein. Et enfin, après 1 heure de temps et demie de route, hein, É bin, i dira pa ke isi anlèr, konmsa, le shemin pou fèr, in. Bon, bin, nou sava parske Paulin i atann anou, alé. Alé. Bin voilà. Bonjour. Bonjour. Oté, mé lé loin kaz, in ? Non, mé parske zot i koné pa ankor. Bin apré, kan li fine abitié, apré, sa va, apré, lé konmsi. Dakor, donk i vé dir ke la, kan ou vé Sint-André konmsa, kèl èr ou pran ou pou sort isi pou ariv a Sint-André lapré-midi, kan ou vé 14 èr ? Ah, bin, i fo mi kont 1 èr tan é dmi. 1 èr tan é dmi, 1 èr tan é dmi, in. Kan mèm, in. Ouais. Ma di aou in afèr, moin, mi abitié pa moin, moin. Ah bon ? Lé tro lon. Moin, pou le péizaz, mi trouv ke lé magnifik, vréman, ou vi dan in landroi, lé mèrvéyé. Mé apré, o nivo kan ou vien dan la vil é tou la, lé vré ke défoi, i doi pa èt fasil, in. Ah, mé aou désann rapid anba, ou rès anlèr mèm, ou ? Non, mé rès anlèr mèm. Rès anlèr mèm. Bin, ou na bien rézon. Ouais, ah, bin, pétèt si moin noré in rézidans segondèr. Segondèr. Apré, ah, apré sa, mi koné pa ankor le fitir, kosa i rézèrv anou. Voilà. Bin, an tou ka, néna in bo péizaz la zourné pou li kontanplé, ah ouais, voilà. Bin, nou va voir talèr ankor, in. Ouais. Bin, lé bon, bin, nou sava alor. Bin oui, bin, nou sava. Alé, bin, alon, alon. Alon. Bin, alon. Alon. Bon, bin, nou pèrd pa le tan, sa va in kou d'bann plantasion, la. Bin, bien sir. Kosa ou plant isi ? Bin, mi fé in pé salad, kréson, la mant. Néna dé pié d'frèz osi, néna ti zésé osi, konm mèm tomat, mé néna ti lay osi, donk voilà. Ah ouais. É Julie, ou la vi, li plant pa dan la tèr, li plant dan tiyo PVC. Voilà, konm la di, ouais. Ah oui, bin, bin, sé in fason konm in ot de kiltivé. Ou pé tir le plan dedan, armèt ali. Ah bon ? Ouais. É dan le tiyo PVC la, na la tèr andan la ? Non, la pa la tèr ladan. La pa la tèr ? Non, non, talèr dolo va déklanshé. Ah, dakor. Ouais. Donk la, ou na dé tiyo la, é sé sa, dé tiyo pou amenn dolo, sa, alor, in ? Oui, oui, sa, la, talèr. É voilà, kan li va déklanshé la ponp, apré, li va koul in ti pé dolo dedan. Ah, dakor. É sa la, li vien bien konmsa anlèr, konmsa, alor ? Ah, bin, li vien mèm, é, bin, kan nou lé profésionèl osi mintnan. Ah, bin ouais. Bin. É la, sa la, la pa la tèr ditou dedan, in ? Non, la pa la, in. In. La pa la. Ti pé la tèr, kou la mont amoin, la, lavé la dsi, la, la mont amoin in ti koin la. Ti pé la tèr. Le téro. Voilà. Rienk sa mèm, la sé pou li ? Bin oui. Apré, la pa bezoin plis ke sa, alor ? Bin non. É si li lavé poin sa, li noré pousé osi, in. Ah, bin, sa sé pou fèr lé plan. Mé mèm san la tèr, li pous ? Oui, bin, li pous, bin, nou fé pousé, koi. Ah bon ? Bin. In, ah bon, alor, Julie, lé mazik, in ? Bin oui. Mèm san la tèr, li pous konm la. Li di, ah, oté. Eh bin, di donk. Ah, mèm salad la adapt ali a sa, in. Mèm salad la adapt ali san la tèr. Donk, si néna in fin du monde, poukoi pa, koi. Bann kosmonot, i sava dan lé zèr laba, i sava dan le machin la. Pétèt zot lé plant konmsa, non ? Bin, kisa i koné ? Kisa i koné, in ? Alor. Si néna in fin du monde, nora pi de moun. Nora pi de moun, la fin du monde. Mé nora ankor salad. Gard sa. Non, an plis, èl son bèl, lé salad, in. Ah oui. É sa, sé kèl tip de salad, sa ? Sa, sé le Batavia iris. Batavia iris, in ? Ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Sa, sé la salad la pli répandi isi, sa. Ah oui. Oui, bin, moin, mi fé ke sa parske si mi fé bonpé de variété de salad, mé kan mi ariv si le marshé, moin, apré, sé la plas osi, mi mèt si la tab osi, é i konplik in pé lé shoz osi, parske na dot prodiksion osi. Bon, é konbien de tan i pran kan ou mèt lé plan dan bann PVC la, konmsa, la, ziska ke kan li vien gran, ziska tan mi rékolt, alor. Ouais. Bin, omoin 2 moi. 2 moi, alor, lé salad, alor ? 1 moi é dmi, 2 moi, on va dir. 1 moi é dmi, 2 moi. Ouais. Julie, ma di aou in afèr. Oui. Défoi, i pran plis le tan. Moin de tan pou fé grosi in volay ke pou fé pous in pié salad. Bin, mi va dir oui. Voilà. Parske in poulé, i fo 45 zour, 1 moi é dmi, é la, mé nou fors pa li tro non pli. Fors pa li tro osi, la. Nou fé pous ali a son tan osi. Nou èm bien ke la salad lé pa forsé, lé pa tro nouri par lé zangré ke... Ah ouais, é ou mèt pa zangré, oubien mèt in ti pé osi dedan ? Non, nou ramèn lé zangré dedan. Ou mèt lé zangré ? Ba oui. Mé lé zangré, ousa ou mèt alor dan le PVC la, alor konmsa la ? Sé in PVC, koman ou mèt zangré, langré dedan la ? Non, langré, lé dan dolo ? Li part dan le basin. Ah, lé dan le basin, ousa la, la ponp, i ponp dolo pou ranvoy par bann ti tiyo la, alor, in ? Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. Sé la ponp ki va ramèn dolo isi. Lé astusié, in ? Très astucieux. Ou la vi, in ? Ouais. Donk, i vé dir ke sou kaz la, ou pé, ou pé... Oui, mé apré, i dépan du klima. Mi pans ke la, dan lé o, nou na in klima prop a sa, zistoman, mé dan lé ba, pétèt pa. Ah, dakor. La salad ne sera pas comme ça. Si in balkon, si, i gingn planté, voilà. Dans les bas. Bien sûr. Hein ? Ben, la, par égzanp, si in mir konmsa, mi mèt dé tiyo, mi pouré mèt dé salad dedan, dé truk. Mèm plant osi dan tiyo, hein ? Ouais, ouais, voilà. Oui. É avan, té fé osi dan la tèr oubien ? Oui, avan, mi fézé plin shan, la, mi fouyé an plin shan, sétadir, ben, an plin shan, an fin de kont, la, ben, i fo, kan moin fine koup ma salad, la, fo mi ramèn, soi, parfoi romèt in ti pé de dézèrb an mèm. Ouais. A rabou ali avèk in motobinèz, a ramèn du fimié, dé zangré osi. Hein ? Parske dan le sol, i fo a shak foi ou ramèn dé zafèr. Tandi ke la, kan mi anlèv la salad, mi aromèt le plan dirèkteman dedan. Tout de suite, apré, bonpé de travay a fèr. Voilà, na bokou moin de travay a fèr. Bokou moin de travay a fèr, alor, hein. Ouais. Hein, é dan se tiyo-la, li pran plis de tan a pousé ke an plin shan ? Oui, bin, parske mi lès ali asé grosi, kan mèm, é èt matiré kan mèm, la salad. Ah bon, dakor. Si la salad lé tro tann, la, lé, ou lé in pé, lé fin, konmsi la pa tro de gou osi. Na rienk de lo dedan. I kronm pa, hein, i kronm pa. Lé tro tann. Ouais, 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 ouais. Hein. Bin. Ah bon, ba, sa sé la salad, mé mi oi k'ou fé ot shoz osi, la. Ou fé de la mant, hein. Oui, sa sé la mant. É la mant osi, ou fé dési bann tiyo, la, oubien ? Non, la mant lé dan le skouri, li. Ah, li sur in tol. Sétadir ke li lé pa pozé o sol, hein. Non. Li lé sur in tol, é dan le tol, sur la tol, ou mèt in plastik. La tol, sé le sipor. Voilà. É la, pou mèt du skori dési. Skori, ouais. Skori. É apré, sé koi se trik in pé vèrdat, la ? Sa sé lé zalg. Lé zalg ? An fin de kont, lé zalg, sé le nouvo, koman ? Ouais. La plant, i absorb lé zalg. Ouais, lé zalg. Mé, é apré, kan lé nouvo konmsa, bin, néna kèlk zalg kan mèm ki va arivé. Hein. Mé kan lé plant lé fine bien pousé, lé fine fèrmé, la, na pi lé zalg. Ah bon, dakor. Ouais. Hein, hein. Ouais, mé la, sa sé kréson. Kréson, omoin, i pous dan lo, sa. Mé la, li lé pa dan lo, ya. Bin, nora de lo va koulé dedan, va pas dedan. Ah, na de lo i pas ladan, tousa, alor. Hein, hein. Ah, dakor, alor. Hein, hein. Ba oui. Bin, é lekèl, isi, ou plant tout an or sol, alor, hein ? Oui, bin, nou va fé in ti tour, voilà, si ou vé, nou va rogard le lay é le ti lay avèk tomat. Alon gard le ti lay avèk tomat, alor. Bin. Lé bon, alor. Ok. Hein ? Julie, ou koné sé koi, ti lay, ou ? Ti lay. Ti lay. Bin, lavé dé pié de frèz osi. Laò, alé, a lékiri, laò, nou na lay, ti lay. Ti lay. Oui, ti lay. Oui. Bann Shinoi i fé chop suey èk sa. Ti lay péi. Ti lay, ti lay, ah, ti lay péi ? Ba ouais. Ah, vré lay, alor. Ba oui. Sé pa lay shinoi, alor. Non. Ah bon, mi kroiyé lay shinoi, moin, alor. Bon, bin, sé lay normal, alor. Sé lay normal, alor. Voilà. Bin, ah, dakor. Normalman, tout i pous dedan. Tousa, tout i pous, hein ? Bin, in baton de grenadine, par égzanp, moin la trapé, moin la mi dedan. Ah ouais, dakor. Voilà, la, sé in grenadine, la, mi doi manz ali, mi doi gout ali bientô, parske... Dakor, in ti pié grenadine konmsa, fine donn in grenadine ? Sa, sé in plan. Sé in plan ? Bin oui, bin, moin la mi in ti baton de grenadine dedan. Ah ouais. Ouais. Mé sa va vit, alor. Ah, mé sa va vit. É la mant la, mi oi ou la fine koupé atèr la, hein ? Oui. Ou arlès ali la, li ropous ankor, alor ? Ba, bien sir. Li ropous, alor ? Ba oui. Pa bezoin rofé dé plantasion, alor ? Non. Ah, dakor. É sa, apré, bann, la mant la, ou vann dan le marshé ? Mé vann dan le marshé, mé sa va pa bokou non pli, hein. Sé in kliyantèl ke la poin énorméman de sorti osi. Ah bon ? Sé plis pou le mojito an se moman. Mi diré, i demann in ti pé kan mèm. Ouais, ouais. Apré, na lé restoran, tousa, é lé zotèl, parfoi, i pran dé troi paké avèk moin é... Ah bon ? I sort in pé. Ah, dakor, alor. Ok. Bin. Bin, lé bon, alor, voilà le ti lay, alor. Bin, nou va voir le ti lay. Le ti lay, voilà, sé konmsa, la, lé bon arashé, la. Ah ouais, dakor. Julie, oui, ou na talon konmsa pou ni dan in plantasion konmsa ? Ou té pé pa anpèsh aou. Hein ? Ou té pé pa anpèsh aou. Eh bin, di don. Bin, ékout, é sa, sé le basin. Sa, sé le basin de koi, sa ? Sa, sé le basin ki irig anlèr. Ah, dakor. Bon, lo kou, li lé èk la tol. Pou sèl-la, la, nou pran nout basin. Ah ouais, regard koman lé vas kan mèm. Ah oui. Ah ouais, ouais, ouais. Mé ou na ziska anba laba, alor ? Ba, ou na bokou. Non, ankor pou fèr. Non, ankor pou fèr ankor. É sa, sé tout lané ou fé sa ? Oui, oui. Tout lané, tout lé sézon ? Ba oui, la, oui, lé parti ke an tout tan, ma fé alé, ba oui. Dakor, ok. Ba, moin na in pé moin de travay mintnan pou fèr. Mé bientô, la, ma plant dé pé gorzèt, voilà, mé i fé dé tab osi, voilà. Ah ouais, ouais, ouais. É donk, sé sa lay, alor, hein ? Oui. É la, mi antann in bri, la. Sa, sé de lo. Ah, sa, sé de lo ki koul la, alor. Ouais. É donk, sé la, li irig tout, la, alor. Ouais. É konm na in plastik, i vé dir ke de lo i pas par an dsou, i irig tout le shan de lay, hein. Sé plan sa, moin la lès de lo dedan, mé sa, la, isi, moin fine anlèv de lo dedan. Fine anlèv de lo. Ba, parske mi sa anlèv ali, pétèt, É sa, sé le ti lay, alor, hein ? Ba, pétèt, bientô, la, demin. Lay péi, lay roz. Hein ? Demin, apré-demin, konmsa, mi anlèv, mi anlèv. Ah bon ? Mi anlèv desi la plant la, mi fé sèk ali. Ou fé sèk ali, alor ? Ouais. Hein, hein. É la, i pran di tan avan i gingn lay, sa ? Ah, omoin, bon, 5, 4 moi. 4 moi pou gingn lay, alor ? Ba oui. Ah ouais, pou li ariv konmsa, la ? Voilà, la, é... Mé i rovien shèr, plant lay konmsa, alor ? Ba, i rovien shèr, mé si ou fé pa asi, ba, apré osi, sèt kiltir-la, ba, voilà. Ah ouais. Hein, hein. Mé apré, tout lané, si moin néna in ti lay osi, moin manzé. É sa, sé ti lay, ti lay péi. Oui. Hein, hein ? Ah oui, é li kout in ti pé pli shèr ke lay abitièl, li trouv. Oui, in ti pé pli shèr. Hein, hein. Isi, konbien i vann le kilo lay, alor ? La, bin, néna dé pèrsone, si zot i ashèt pou rovann, parfoi, i ariv ziska 15, 16 éro le kilo. Ah ouais, dakor. Ba oui, mé amoin, mi sa pa vann sa, pétèt in 10 éro le kilo, 10 éro le kilo lay, la. Donk, ba, té ma fé in ti bot konmsa, si ma vann 1 éro, troi pié, konmsa, ma fé, ma di, mé i vann 1 éro. Ah ouais. Voilà, é apré sa, ou pé fé in bot de 2 éro, mi koné pa, ma voir. Ah, dakor. Mé inproviz ali. Inproviz ali, alor. Bin. Lé bon, alor. Ok. Bin. Ah, kosa la arivé ? Ou lé fatigé ? Ben non, mé mi... Parske ma parl de out soulié ? Ah, pa ditou. Ékout, mé an plis, ma gingn désann avèk mé shosir, in. Voilà, mi èspèr ou gingn monté. Toujour. É bon, mi sa oir Paulin, toujour avèk son bann plantasion in ti pé pli ba, moin, alor. Ben, vas-y. Lé bon, alor. Ah, ou vèy dolo ? Moin, mi ékout le bri de lo. Lé bon, alor. Ouais, ok. É an vré ke i détann vréman le bri. Ben. In. Mi èm bien osi, moin. Ah ouais, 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 ouais. La, ou plant kréson, in ? Vien koupé. Vien koupé sa, in ? Mé la, kan ou vien koupé konmsa, la, ou relès ali konmsa, la, é li kontinié a repousé, li... Oui, li repous, li repous, li repous. Kréson, sa la fé sa vit, sa, in ? Kan li repous, in moi. In moi ? Ouais, in moi. Non, mé la, sé pa semèn la, moin la koupé. La semèn la, moin la koupé la plansh laba, par égzanp. In, in. Dan le fon la, isi. Ouais, ouais. Sa doi aprépré 15 zour, si mi rogard bien. Mé apré 15 zour, doi 10 zour. Ah ouais, ouais, dakor, in. É donk, dan ankor 15 zour, ou va rekoup alor ? Oui. 15 zour, 3 semèn, in ? Normalman, ou va koupé. Voilà, in. É kan lé bon koupé, fo koupé parske apré li relash. Ah, li relash ? Ah oui, li fé in gro baton é apré, ah oui, le baton lé tro gro apré. Ben. In. Ben, ou plant tomat osi dan le PVC, donk. Oui. In ? Ben, ouais, ben, i fo éséy tout. Ah, ou éséy tout kalité produi, la, in ? In. Ben, é té noré ankor dot shoz ankor pa éséyé. Té noré, talèr, néna brèd mafane osi, mon... Brèd mafane osi, ou fé dan le PVC konmsa, alor ? Ben. Ah, dakor. Tandi ke la, ben, le plan tomat, li lé o, é apré, li va repozé dési lé fil, konmsa. Ah, sé pou sa ke ou la mèt dé fil konmsa, alor, in ? É sa, sé in promièr, sa, lé tomat, oubien ou fine éséyé avan lé tomat ? Oui, moin la fine éséyé tout sèt parsèl la, lavé. Lavé tomat ? Ben, lavé tomat konmsa dési. In. Mé apré, moin la retiré parske té dan in tiyo 80. Ah oui. É la, lé dan in tiyo 100. Ah, lé myé, in, parske tomat néna plis de rasine. Voilà, kan li va fé rasine, apré, li boush a l'intérieur la, é apré, ben, dolo i koul atèr. Li pas pi bien. Pas pi. In, in. Ah, dakor. Ouais. Donk, kan ou mèt tout bann PVC konmsa tout le lon la, i fo néna in ti pant alor le PVC. Ah, ben, sirman. I fo néna in pant dan le PVC pou ke dolo, kan li ariv an o, konmsa, dolo i koul gravitèrman konmsa dedan. Ouais. In ? Li redesann, ouais. Ah, nou voi ali, nou la, koman li koul la. É donk apré, li inonn tout lé rasine la, la. É pou lé salad, par égzanp, é mèm lézot la, koman, ousa fé lé plan, lé plan ? Lé plan, ben, talèr nou va pasé anlèr la, ma... Ah, dakor, alor. Lé plan de salad, sé moin ki fé, lé plan de tomat osi, sé moin ki fé. In, in. Voilà, mé lé kréson la, pi bezoin fé de plan apré. Ah, i fé pi. É si fo fé lé plan osi, mé sé moin mèm ki fé. Ah ouais. Mé lé kréson, kan ou koup konmsa la, in, konbien de tan ou gingn lès repousé ? Konbien de koup ou pé fèr dési in plansh konmsa ? Ben, i pouré alé ziska in an. In an ? Ben oui. É ou koup tou lé moi ? Oui, mèm toultan osi, pétèt, li repous. Li repous mèm, alor. Mé sèlman, a in sèrtin moman, apré, li relash in pé, i fo renouvèl ali. Ah, dakor. Ben, fo li rekomans. Konm ou di la, la nouvèl plansh la, sa la, moin la renouvèl ali. In, in, dakor. É ou na dé plansh ki fé in an isi ? Oui, talèr, anlèr la, la, la. Ah, ou na dé plansh de in an, alor. Parske apré, i pous pi parèy. Ouais, ouais. Soi in tash i pous bien, lot tash i pous pi bien. Ah, ah. É a in sèrtin moman, ben, i fo rekomans ali. Ah, dakor, alor. Ben. Ben, lé bon, alor. Ouais. Alon gard in ti kou, alor. Ben, nou alé voir. Ah, na kréson lot koté laba, la. Mé sa, ouais, in kou, bann kréson laba, moin, alor. Ouais. In ? Sa, sé la mant, in ? Lé pa tro zoli non pli, in ? In, le kréson la ? Ben. In, mé li lé kosto, in ? Ben oui, li lé bon koupé, la. Ah, lé bon pou koupé, la, alor. Ben. In ? Ah, é li lé dan dolo mèm, in, parske mi antann le bri dolo, la, in ? Ben, sirman. Ah, ouais. Ouais. Ah ouais. É dan in plansh konmsa, konbien de paké ou gingn a pé pré ? Si sré zoli mèm, mi gingn dir ziska in 100 paké, konm i di. 100 paké ? Mé sèlman, la, konmsa, non. Parske la, in parti la, i fo mi zèt la, parske, ouais, kan li rouzi konmsa, lé pa bon. É i vé dir ke nou gingn pa 100 %. Ouais, ouais, ouais. Ben. Mé kosa ki fé ke li vien zone konmsa, la ? Nou koné pa tro non pli. Si nou savé la, ben, nou noré trèt ali, nou koné pa, nou noré fé kékshoz ke... Ah bon ? Ouais, ouais. Solèy, pétèt, non ? Tro de solèy ? Non, non, pétèt pa tro le solèy. Mé néna plito, parfoi dan le souri mèm, dan lé rasine mèm, parfoi néna dé ti, konm dé ti pou konmsa ki ariv. Ah, dakor. É li manz in pé lé rasine, apré, ben, le blan. Mé sa, mi koné pa, pétèt dé minèz osi, sa. Dé minèz ? Voilà, lé minèz, sé dan lé fèy, ouais. Ah, ouais, ouais. Mé sa i trèt osi, lé minèz. Mé konm sé dé kiltir rézoné isi, i èm pa tro mèt produi dési, ah, ouais, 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 énorméman pou ke, pou la santé dé zot osi, pou nou protèz in pé. Mé le fèt d'avoir in kiltir rézoné konmsa, or sol, la, in, kan ou vann, la, koman le konsomatèr, in, li koné ke sé in kiltir rézoné, ke sé in kiltir or sol, sé in kiltir, la pa bonpé d'angré, de produi shimik, tousa dedan ? Kan lé pa marké si lanbalaz, piske... Ben non, lé pa marké, non. Koman ou fé, sé lé jan ki ashèt avèk ou ki koné. Voilà, kan li va prann, li va gouté, li va voir ke É koi, in pé méyèr ? Sé bon, bin, in pé méyèr. Parske pou la konsèrvasion osi, i konsèrv myé. Ah, i konsèrv myé kan lé konmsa, alor ? Ba oui. Hein ? Non, mé pa sa, hein, kan lé zoli vréman, lo kroson. Tandi kan ou koup dan lé krosonnièr la, é lo kroson, soi li flétri asé vitman é dan 2 zour, koman li, parske pi bon. Ah ouais. Tandi ke sa, si li rès o fré, la, parfoi, li arotien in ti pé, li rès in pé vèr. Ah, dakor, alor. Bin, lé bon. Bin, alon oir in ti kou lé ti plan, la. Oui, hein ? Bin, alé, ok. Regard in ti kou lé kaskad, moin, lé zoli, lé kaskad, la montagn isi, hein. Ah, bin, ouais. Bien sir, é lo ti vilaz, lo fon laba, sé koi sa konm vilaz, sa ? Laba, sé Békabo, Léo. Békabo ? Békabo, Léo. Ah, é koman i ariv lot koté laba, la ? Lé loin, sa ? Ah, bin, i fo mont dan in ti shomin, in shomin 4x4, moin. In ti shomin 4x4, alor ? Ouais. É domoun i abit laba, na kouran, na léléktrisité, tout sa ? Oui. Ah ouais ? Néna kouran laba. É la, nou lé pèrdi dan la montagn, nou, la. Lé an plin montagn, la. Bin, apré, néna Békabo Déba. Ah ouais ? Bin, amoin mèm, mi sort Békabo Déba. Mi abit anba, kan mé paran, tout sa. Hein, hein. Bin. Ah ouais, ouais, ouais. Eh bin, di don. Alé, nou, sa va, alor. Bin, nou alé oir in pé anlèr, la. Sé bon. Mé néna tèt lay kan mèm dedan, Jean-Marc. Mé noré pu èt lo myé, si navé la rouy, moin, mi fé... Sé pa gingn la maladi, la, i mank in dégré de mûrissage ankor. Ankor in ti pé de tan ankor. Ouais. Ouais, ouais. Ah, li va shésé, hein. Mi pans falé lès ankor in pé pli éloigné. Alé, lèv aou, alé, alé, alon. Ponp ésprè, tout sa. Bin, mi atann aou pou èd amoin la. Alé, alé, hop, alé. Hop, hop. Alé, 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 avèk kout soulié talon la. Ma oir aou la. Koman sa fé la ? Ah, osi. Hein ? Proshèn foi, bann demoun i travay avèk moin la, ma donn azot shosir de sékirité, shosir adékoit pou vnir fé dé reportaz. Oui, mésyé. Lé bon, voilà. Mé la, ou fé kréson, mé la, ou fé brèd morèl osi. Oui. Hein. Moin, sa y est, ma fé in ésé, sé plito. Hein. É na bonpé de mous ki pous la, sa sé de la mous, Bin, i vien dé alg, mé pétèt, ah ouais, lé dan lo konpos isi, pétèt. Ah, dan lo konpos, alor. Ouais, pétèt apré, li fé... Parske la, lo skouri, la, lé la, ou mélanz avèk in konpos, la ? Non, kan ou fé lé plan. Ah, kan ou fé lé plan, kan ou fé lé plan. Kan ou fé lé plan avèk lo konpos, sa va. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein, hein. Hein, mé ou fé osi bann, dé zépis, hein. Ou fé kotomili, zoignon vèr, oui, pèrsi. Pèrsi, in ti pé tout zafèr isi alor, hein ? Ouais, mé nou, é sé la ou fé lé konpos la alor ? Lo semi. Hein ? Lo semi. Ouais. Hein ? Vien voir, vien voir lo semi. Donk, ou na dé ti trik konmsa. É la, sé in mélanz de koi, sa ? Sa, sé lo konpos, sé lo konpos ke ou ashté dirèkteman. Lo TKS, ouais. Hein, ouais, ouais. Ou mèt ke lo konpos dedan ? Ouais, ouais. Apré, mi mèt lo plan dedan. Normalman, néna in grin tomat dedan la. Néna in grin tomat dedan la ? Ouais. I fo konbien de tan i fo pou li sorti la ? Ah, pétèt 8 zour. 8 zour, alor. Ah, dakor. Hein ? Ouais. É apré, ou atann kèl otèr pou kan i mèt an PVC ? Ah, bin, i fo lé asé o. Ah, omoin 15, 20 santimèt konmsa. Parske i fo lo plan i tien bien dan lo PVC, ouais. Hein ? Dakor, alor, hein. Julie, ou la vi, na pèrsi laba, tout sa. É tout lo pèrsi osi hors sol, hein. De tout fason, ou fé ke du hors sol isi, hein. Oui, oui. Tout plantasion, sé rienk hors sol. Oh, oui, bin, isi, pré de shé moin la, oui, nou fé hors sol. Ouais, ouais, ouais. Brèd mafane osi, lot koté laba, hein. Brèd mafane talèr. Bin, mèm zoignon vèr, tout ou pé fèr. Bin la, zoignon vèr, sa, sé pou manzé, sa. Ba oui. Hein ? Ouais, zoignon vèr, fé in ti pé, hein. É sa, sé koi, sa ? Sé in sitrouy, sa ? Sa, konkonm. Sa, sé konkonm, alor ? Konkonm, la oublié planté, la, lé plan, lé... Ah, ou la mèt dan lé plan, dan lé po. Ba oui, la oublié planté. La oublié planté. Hein, donk, sé pou sa ke, bin, li la pa grosi bonpé, hein. Ouais. É lé salad, la, sa, sé lé plan salad. Na lé plan salad, hein. Bin. Ah ouais. Non, mé lé intérésan, puiske, an plis, tout lé bien organizé. Kan ou marsh, ou la poin lé pié par tèr, lo sol lé sèk toultan. Ouais, ouais, toultan. É la, konm ou la kouvèr isi avèk in tol translisid, donk li na solèy, mé li na poin la pli. É lo sèl lo ke li pé avoir, sé lo ke ou la mèt dedan. Ouais, donk sé lo osi lé rézoné. Parske lo lé kalkilé zis pou sak i fo, bin, é lo la pli la poin, parske lé kouvèr. An tou ka, isi, hein. Alor, par kont, déor laba, li, laba, na in pé la pli, hein. Vous connaissez le terme d'agriculture raisonnée ? Oui. Agriculture raisonnée. Oui. C'est-à-dire qui utilise pas beaucoup d'eau, pensée pour le développement, pensée pour le développement durable et tout ça. Justement, tout à fait. Donc là, on maîtrise l'eau, on maîtrise le soleil, on maîtrise les plants, on maîtrise la production, on connaît exactement combien de jours on aura la salade. Et donc, avec tout ça, on peut planifier beaucoup de choses, là. On fait calculer le nombre de pieds de salade coûte tant. Donc, du coup, ce mois-ci, comme ma la poin d'aléa climatique, donc, ma fé un chiffre d'affaires de tant. Et donc, Mé sé in ti pé loin, pétèt. Mé mi vé dir ke si ou fé de l'agrikiltir rézoné, sétadir ke, é bin, i fo alé loin dan le rézonman osi, sétadir ke i fo ariv a planifié tout lané, tout sak ou sa fé, sé sa ? Oui, bin, non, lojikman, si ou rod, oui, ou trouv. Ouais, ouais, ouais. Bin, i fo fé in ti pé lé kont osi. Bin, in ti pé lé kont osi. La, i plant pa konm dan tan lontan, oubien mèm la kaz, ousa k'ou plant in pié, ou di, kan li va pousé, li va pousé, ou va manzé, kan li va, la, k'ou mèt dan la tèr, ou koné égzaktoman kèl tan, kèl périod ou va rékolt ali. Oui. Hein ? Voilà, é apré, ou gingn, i fo komann osi avan, ou gingn apèl le vandèr, le grosis. Le grosis, par égzanp, li vien tèl zour, ou lé sir ke tèl zour, out produi lé la. Ouais. Hein ? Mé apré, si i fodré avoir pli gran sirfas, ou gingn fé an gran éshèl osi. Ouais, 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 ouais. Voilà, mé apré, kan ou pran in gran sirfas, bin, ou fé in ti pé néna osi. Mé èske sa, i poura pa mèt a étaz ? Non ? Pourquoi pas ? Si, si. On ne sait jamais, hein. Apré, apré. Non, non, lé posib parske ou pouré fé an piramid. Ouais, ouais, ouais. Par égzanp, dé salad an piramid, dé frèz an piramid, in trik konmsa. Ouais, ouais. Mé fé le kroson, apré, i fo gingn léspas osi. Ouais, ouais, ouais. Apré, bon. Optimizé léspas. I fo l'UV du solèy i ariv osi. I fo l'UV i ariv, hein. Ouais, ouais, les ultraviolets. Ouais. Dakor. Non, la plant la bezoin de l'ultraviolet pou fé sak i apèl sa fotosintèz. Voilà. Ouais, ouais. É pou fé sa fotosintèz, si ou mèt inn si lot, pétèt ke nora in ti pé an dsou, nora pa de fotosintèz. É pi apré, li va jauni in pé konm la tèr la. Hein ? La, sé in problèm de shanpignon, sa. Shanpignon. Ouais. Ah ouais. Non, é voilà le konpos la, hein. É se konpos-la, li vien de kèl landroi ? Na dé zandroi dan le monn, an Almagn sirtou, ousa banna na dé shan konmsa la, i donn dé kou d'pèl dedan, i ramas tousa, tousa, épi apré, mé moin, zamé tro rogardé vréman ousa li vien. Ouais, ouais. Mé i pas dan plizièr péi parske lé péi an Azi osi, na dé, ouais, ouais, na dé plizièr péi. Mé déza ariv aou fabrik out konpos ou mèm, hein ? Pa pou fé dé semi konmsa. Pa fé dé semi. Non, non, parske tout sak lé rézidi ke néna an sirplis, parfoi, moin néna in bak konpos laba, mé mi romèt dedan. Mé sé pou ramenn in pé dan lé flèr, ah, pou lé flèr, ouais, ouais. Ouais, ouais. Mé dakor, alor. Sé pa pou fé di semi. Mé mi di pa ke li gingn pa. Ah, hein. Bin, ah ouais. Konm la salad osi, pouré mi lès ali fléri, mi pouré gingn dé grin, a rofé lé plan, ouais, mi pouré. Parske la ou ashèt lé grin salad la ? Ouais, i fo ashté. Ah, i fo ashté. Na dé pèrsone isi mèm La Rényon ki fabrik sa, oubien sinon, i sort an déor, sa ? Ah, i sort an déor, lé grin. Sort an déor. Bin. Bin, lé grin salad i sort an déor. Lé grin salad la, i ariv anrobé an plis ke sa, parske... Anrobé. Bin, anrobé, sa vé dir le grin salad lé pli gro pou mèt dedan. Dé k'ou mèt dedan, li pous tout suit. Non. Ah. Non, sé pa sa. Ah. I fo le grin lé pli gro, parske in ti grin salad, lé ti sa, ou gingn pa trapé. Ah, donk i anrob bonpé de grin avèk, alor ? Non, i mèt in grin, mé solman lé anrobé, néna in matièr dési. Ah, dakor. Ouais. Mé koné pa si... Épi grin konsistan, konmsa, kan ou plant dan la tèr, ou... Non, ou gingn mèt inn par inn. Ah, ou gingn mèt inn par inn. Voilà. Sinon, lé difisil de trap in grin salad, in grin salad, in grin salad. Sé sa, sé sa. Lé tro pti. Voilà. Ah, dakor. Anrobé, néna... Dakor, é tousa, lé fé an izine é tousa, sa. Ouais. Bin. Ou pé pa si voir, ouais, ouais, la, dan lé ti plan salad la, si lé anrobaz, i voi. I voi, i voi pa lé sou tèr, la. Hein ? Sinon, sa, i fo rogard in grin laba. Hein ? Non, non, bin, lé pa la. Ah, li lé vèr konmsa, voilà. Tiens, rogard la, ou fé in gro plan la, ou voi ali la, le ti grin, le ti grin lé vèr la, hein ? Hein ? É donk, kan li ariv, li lé vèr konmsa, dayèr, li lé anrobé ladan. La, dé k'ou le mèt ladan, sé rienk dan shak trou, na rienk in pié de salad. Oui. Hein ? Donk, bin, kan ou pé planté, lé pli fasil, hein ? Voilà. Si ou, parske in ti grin salad, lé vréman ti, hein, ou gingn pa trapé konm in par in. Ouais, ouais, ouais. Si, avèk lanrobaz. Mé mi koné pa koman banna i fé lanrobaz. Ah, ah. Bin, ékout, nou la bien vizit tout machin, mintnan, kosa nou sa fé ? Kui in pé manzé ? Nou sa prépar in soté poulé. In soté poulé ? Bin, nora in ti kari kanar osi, apré, ou manz dé ti morso. Ah, bin, bon, alor. Bin, le soté poulé, nou va film ali kan li va préparé. Bin, lé bon, bin, sa va. Li la bouzé déza, bin, nou alé voir ali. Kisa ? Bertrand. Hein ? Bin, ah, li la tourné ? Ah, bin, alon voir, Julie, alon. Alé, alon. Alé, alon, Julie. Bin. Alon. Hein, parske, ah, ou pa di manzé, la. Ah, sa fé le kanar, hein. Kanar. Lé bon. Bin, alé, alon. Hein, mé mi rozoinn azot tout de suite. Le kanar, li fine kui, non, parske li la kui avan. Oui. Bin oui, sé bien fé, sé bien zoli. Ah, zot la oubli alé voir lé frèz osi, navé dé frèz osi. Ah, Bertrand ? Bertrand. Bertrand, mé kosa néna dan le gro karay la ? Bin, li mèt la viann. Hein, ah. Mé isi, néna bonpé de moun konmsa, donk. Ah oui. Parske pou avoir in gro karay konmsa, i fo in gran famiy, la, non ? Ou bien fé dé par isi. Li fé mariaz, kominion, batèm. Tout sa isi anlèr ? Ba. Ah bon, alor ? Dakor. Lé gayar, sa ? Ah oui. Ouais. É la, sé sa le poulé, la ? Voilà. Kosa ou la mèt dedan ? Fo dir, pa oblizé. Ah, si, ouais, konmsa. Mé mèm si ou komans in ti pé manti, lé pa grav. Bin, nou, dan télé, nou, la. Voilà. Hein ? Bin, dan télé, ou pé dir, é bin, in ti pé sos soja, in ti pé poiv, in ti pé krémèl dedan. Hein, in ti pé sèl, la poud maniok, sa. Sé tou. Voilà. Pa tro konpliké. Voilà. Mèt pa lay, mèt pa lo tin. Non. É bon, ba, dakor alor. Ok. Ah ouais, ou lé pa kozé, moin, dan télé, hein. Ou lé pa ankor dan télé ? Ah non, mé sé, voilà. Hein. Ouais, koi. Ou abit ousa, ou ? Ah, mi abit isi mèm, zis in pé pli ba, la. Hein, anba, koman i apèl ? Bèk a Bol ba ? Non, Mare Martin mèm. Mare Martin mèm, alor. Butor, Mare Martin, Butor. Mare Martin, Butor ? Bin. Ou fé Butor osi, isi, donk ? Ah oui, néna in ti landroi i apèl Butor. Ah bon ? É isi, anwo, kosa ou fé ? Ah, mi fé agrikiltir mèm, konm Paulin. Konm Paulin mèm ? Bin, nou fé in pé kiltir an sol mèm ? An sol, in pé plin shan, tout zafèr. Mé sé in spésialité, sa, isi, a Mare Martin, de fèr de l'agrikiltir an sol konmsa, non ? Bin, kisa la amenn sa isi anwo ? Sé Bertrand mèm la, la trouv in gars anba la. Bertrand, ou la trouv in boug la, ki lé konmsa la, ou la di konmsa, dan out pré, la. Non, moin, mi té CFA avèk li, li apèl Guts. Ouais. É apré, mi di ali, in zour, nou va éséy sa si anwo. Ouais. Bin, apré, la komans konmsa. Nou la fé in formasion, nou la komansé, apré nou la fé in tab, la fé dé tab, apré, lé bon agrikiltir la grandi, lo randman lé méyèr. Lo randman lé méyèr ? Lo randman, é lo tan, parske la, la mi otèr, la pi bezoin panshé. Sé mal pli lo do osi. Mal pli lo do, moin de dézèrban, moin de pestisid, moin de fonjisid, ba non, i grat pi ditou la. Grat pi ditou la. Ah non, i lès ali pousé tousèl. Ah, dakor, alor, lé bon, alor, ok. Zordi sé lo lindi o solèy. Lindi o solèy, hein. Ah, pa lindi zordi la. Ah, sa sé pa lo rom, sa, nou di tout lo moun, hein. Sa sé du jus de raisin. Du jus de raisin isi. Voilà. É moin sé san alkol, hein. Sé san alkol, hein. Ou pé aprouvé, hein. Oui, oui, san alkol, bin. Mé solman i di vin. Mé di lo vin, san alkol. 25 degré à peu près. 25 degré à peu près. É sé du vin d'isi, de Mare Martin. Fé par, É voilà, sé ou la fé ? Non, sé mon tonton. Sé tonton ki fé ? Tonton Michel, ouais. Ah, dakor, alor, lé bon, la. Ébin, néna dé rézin osi, donk, isi, donk. Oui, néna in ti truk. Lontan, té fé bokou, bokou. Isi, anwo, lontan, té gingn omoin 10 000, 20 000 lit de vin. Ah bon ? Ah oui, mintnan, la, banna la siprimé bokou lé trèy, rézin, partou navé. Voilà. É koman i lé lo vin ? Délisié. Hein. É donk, i razout du sik osi dedan ? Oui. Hein ? Donk, i fé konm in vin de Laos, hein ? Oui. É sé in vin de Mare Martin. Voilà, lé vin Mare Martin. Ah, dakor. Lé méyèr, sa, sé Laos, sé moin sikré. Lé moin sikré, lé moin sikré. Ah oui, laba, sé mièl, isi, sé du vin. Konm koi, hein, shak pèrsone lé sièn lé méyèr, hein. Ba, moin mi èm salasié, alor donk mi dira pa lo kontrèr. Non, mé sé du rézin. Sé du rézin, konm i di, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé. Pour la santé, à consommer avec modération. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Mé kan lo vin lé planté isi, épi lo vin lé kiltirèl, sa. Ba oui. Hein, enfin, à boire avec modération, bien entendu. Oui. Mé di amoin konmsa ke isi, la, zot i lèv gran matin. Zot i sa travay. 4 èr, hein. 4 èr, mé fini bonèr apré, non ? Non, mé èksépsionèlman zordi, nou la fé in ti léfor. Mé sinon, mi di aou, normalman, la, la poin lèr, hein. La poin lèr ? Ah, nou, ziska fé noir, la, sinon, nou la bezoin desann an vil. Ouais. Ni pran bonèr, apré, bin, ni desann an vil, mé ni rat zamé nout zourné, nou. Ah bon ? Ah oui, oblizé. Hein, é i travay du lindi o vandredi oubien du lindi o samdi oubien... Ébin, nou, nou fé lindi o samdi, marshé forin samdi, ba. Marshé forin samdi apré. Ba. Hein, hein, dakor. Mé apré, dimansh, sé la mès. Dimansh, sé la mès. Ah, sé oblizé. Dimansh. Voilà, mèm sa pa la, la, non, non, mé li, ali, nou, nou, a la foi, nou, kroyan, nou, la pa ékri avèk Dieu. Voilà, avèk Dieu. Non, mé ni kroi bonpé an Dieu, machin. Ouais, ouais, ouais. Mé isi, travay, i manz pa tout la zourné, la. Hein ? Ki ? Isi ? Momon. Mé i fini pa, hein. Mé koman ou èksplik ke... Lo travay, non, nou, ni fini pa zamé travay. Lo travay va fini anou, mé ni fini pa travay. Ouais. Mé koman ou èksplik ke néna dé jenn i désann, ki fé désann, i pa rès isi anwo ? Té koi, té koi ? Dé jenn marmay. Hein ? Ou préfèr désann ? Banna parèy. Bin, i gingn pa adapt azot. Bin, mi vé pa travay. I gingn pa adapt azot avèk lo travay ke nou, lé, nou fé, voilà. Ah bon ? Nou néna in pé plis d'èkspérians. Bin, nou, dopi tan ti nou lé dedan, donk nou va y alé. Ouais, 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 ouais. Mé mi vé dir, bann marmay koméla, i viv pi. Néna i di, atann, zot ti lé RSA tonbé défoi, nou fé koman, ouais. Ah ouais. Mé par kont, nou, marmay la, zot lé intérésé, sa, nou, ti marmay la, si fo rash in pé d'zèrb, i rash in pé d'zèrb, hein. Ah bon ? Ah oui. Mé apré, ni koné pa, épi son d'avi, apré, hein. Tan myé pou zot, zot, zot bone, É èske o nivo randman, hein, o nivo shanjman de sitiasion finansièr osi, nou parl la, hein, kan lagrikiltir rézoné avèk hors sol, larivé avèk Paulin, épi avèk tout zot la, zot la santi la diférans ? Ben, erèzman, mé sinon nou noré arété. Nou noré arété. Non, mé lé vré an plis. Mé mi vé pa dir ke ma késtion lé in ti pé... Non, mé mi pans ke déza pou zot lé in pé moin fatigan, lé in pé moin, na moin de difikilté, on va dir, parske dopi talèr, anfin, li té pou dir ke ou pansh moin, ke ou fé moin d'éfor, an fin de kont. Ouais, ouais. Si, bien sir, ou fé dé zéfor, parske sé kan mèm, i demann kan mèm du fizik, voilà, i demann kan mèm dé zéfor fizik. Mé mi pans ke par rapor a avan, par rapor a la kiltir, donk, konm moin di amoin talèr, la u la révolision industrièl, la Ah non, kan mèm pa. Révolision industrièl, la, mintnan, néna in ti révolision, non, kan mèm pa, la rien a voir avèk sa, agrikiltir, mé isi anlèr, a Mare Martin, alor, hein. Sé in nouvèl fason de produir. Mé nou va dir ke la bien avansé kan mèm, hein, dopi nou la koni sa, lé... Konbien d'ané déza, la, zot i fé sa, hein ? Eh ben, mé azot, sé 7, 6 an, 6 an, hein. 6 an, à peu près. 6 an, la. Ouais, hein. Donk mintnan, zot i métriz, la. I éséy, mé défoi, i gingn pa kan mèm. Ah bon ? Mé kosa i pouré fèr ke i rat, i rat ? Sé koi ? Kosa i pouré fèr ke i rat ? Ben, lé shanpignon, nou gingn pa métrizé, ou konmsa, lé zinsèk osi ki ariv dedan. La pom i tonm an pann ? Dolo, ben non, rarman sa. Si la pom i tonm an pann, lé normal. De tout fason, oblizé d'ashté in not, sa i tonm an pann. Sa va, sa sra in not, hein. É dan zot basin la, zot na poison anba ? Hein, koi ? Zot na poison, dé poison dan lo basin ? Mé dan lo basin, si néna in pé dolo, la fé, nou pé pa mèt poison dedan. Ah, parske zot i mèt in pé de produi dedan. Bah oui, bah oui, lé oblizé. Bah. Kan, hein, èske nou pé apèl sa de l'aquaponie ? L'aquaponie, non. Non, mi pans pa. Sé pa de l'aquaponie, alor. Moin, antann di l'aquaponie dopi se matin. I parl amoin de truk avèk dolo. Isi, sé l'hydroponie, sé pa l'aqua. L'hydroponie. Hein, c'est-à-dire que de l'eau, c'est quoi l'hydroponie ? Ben, quand l'eau circule dans une canalisation hydraulique, hein, donc c'est hydroponie, ouais, hein, mais pas aquaponie. Aquaponie, c'est dans l'eau directement. C'est les poissons qui ramènent les matières pour que la plante pousse. Ouais, ouais. Voilà, c'est quand les poissons, i fé zot bezoin, alor, i rès dan lo, mé apré, i nouri la plant. Ouais, ouais. Sé konm in fimié ? Voilà, sé konm in fimié. Sé konm in fimié, ouais. Bon, ok, alor. É nou sava in kou bann ladan avèk zot soté la, non ? Alé, va zot soté. Sé koi, sé in spésialité sa isi, soté poulé la ? Soté poulé, bah oui, sé in pé Mario Bertrand mèm ki la amenn sa isi. Ah bon ? É li i èm fé sa, li. Li èm fé sa. Bah. É zot i soign in ti pé osi isi. Anfin non, i soign pa. Julie, i soign pa, i songn. I songn. I songn isi. Non. Mé non, na touzour in voizin. Mé isi i songn osi, non ? Ah, ou songn in pé, ou ? Dada i songn. Ou songn in pé, ou ? Non. Songn pa, ou alor ? Ah, i plant solman. Bah, i plant, i plant. Ah bon, dakor, alor. I plant, i travay isi. Dada i plant, i voiyaz. I voiyaz. Ah, i voiyaz, sa Thaïlande, sa va karé. Ah ouais. Ah oui. Ah bon, alor. Ouais, lé gayar, alor. Hein. Mé bon, alor. Alor, mé rovien, zot i soign in pé koi isi ? Non, nou soign pi tro zanimo. Eh, nou na pi droi. Non, ni soign, lé pli fasil, ma di koman dan konzélatèr. Ah bon ? Ah bon, ah bon. Ben, néna touzour. Bah. I plant, i soign pa. Non, mé nou soign pa parske lé droi osi, la, lé loi la shanzé. Non, mé sé lé bann vié, défoi, bann asma, bann i gingn pa tro marshé, bann i soign ti poulé. Ben, nou, non, nou, zanimo, fé pa mal ashté. Lé pli fasil. Voilà. Moin shèr. Voilà, moin shèr. Si nou la bezoin in kanar, nou la bezoin in, voilà, nou trouv in voizin par la. In voizin, nana, épi lé, voilà. I manz, voilà, la kour mèm, sa. Bon, mé kanar, sa manzé, la, zordi, la, i paré. Lo kanar, i sort shé in voizin. Ben, shé in voizin. Shé in voizin. Mé bon, hein. Sé in kanar. Lo kanar, lé... Kanar. Kanar ? On di kanar. Laba, i di. Bon, alor, é lo ti vin de, sa ti vin Cilaos, non, lo ti vin d'isi la, koman i lé ? Ah, lé bon. Vin Martin, lé bon ? Bah, sé in bon vin de péi, lé bon. In bon vin de péi. Ah oui, ah oui, bien bon. Koman i apèl sa, in vin du terroir ? Hein, oui, sé sa. Mé nou, isi, nou di vin de péi. Vin de péi. Ah oui. Hein ? É kisa i fabrik sa, zot mèm ? Ah, hein ? Mon tonton, hein. Out tonton. Ben. É kan li fabrik, ou sa gard in ti pé koman... Ah oui, mé mi sa voir in ti pé koman i kraz lo vin, i kraz a la min tout. Kraz a la min tout ? Ah oui, i kraz a la min. I mèt dan barik, i mèt dan barik tout. I mèt dan barik tout, alor ? Oui, i mèt dan gran barik, i kraz lo rézin. Apré, razout in pé de sik dedan ? Voilà, voilà, mèt omoin, ah, i fo in pé de sik, hein. Ah, in pé de sik dedan ? Oui. Ah ouais, omoin, pétèt in 40, 50 sashé de sik. Ah ouais, pou in barik ? Ouais, pou in barik. Ah bon, apré, i lès fèrmanté ? Ben voilà. Ah, i atann konbien de tan ? 1 an ? Ah, omoin 1 an, 2 an. 1 an, 2 an, alor ? Ouais. Ah, dakor. Ouais, lé bon, alor. Mé mi oi pa su lo marshé, i vann in pé zot vin de... Non, mé sa, na poin tèlman. Donk, lé zis pou nou. Hein ? Voilà, si lé zami... La, i vann dan landroi la mèm. Mèm. Bah, la mèm. Ant nou, la mèm. Ouais, donk i désann pa. Ah non, zamé. La plasé. Ou pé avoir in shans gingn in boutèy talèr, désann konmsa, mé bon. Pou sa, pou la, di anou. Vas-y, va lès pou nou talèr. Voilà. Ah bon ? Kan nou désann. Ouais, dakor, alor. Fé sot lo légim. Fé sot lo légim ? Voilà. Ah bon ? Koman li fé pou fé sot légim la ? Ah, non, mon ami. Rienk ali i koné sa. Hein ? Rienk ali i koné ? Ah, i bèl lo fé desi, sa. Ah, mèt lo fé. La, tout va mèt zoignon. Zoignon, la, zinzanm. Zoignon, la, sirtou zinzanm. Sirtou zinzanm. Ah oui, zinzanm, sé sa i relèv lo, relèv lo gou. Relèv lo zafèr. Agard banna. É la, karot dabor. Voilà, parske karot lé in pé dir. Karot in pé dir. Voilà. Hein ? Sé in super marmit, sa ? In super marmit ? Ah oui, sé in super marmit. Ben, anou laba. Donk, sa osi ? Sa i sort Thaïlande, sa i sort Thaïlande. Mé koman sa amenn sa dan zot valiz ? Ah, dan la tout. Dan la tout. Hein ? Ben, anou, bann gro marmit néna avèk nou la-o, Bassin Labou la. Nou apèl sa dé Airbus A380, dé Airbus 700. Mé la, sé koi la ? Sé in Boeing la, non ? In Boeing. Hein ? É la, tout poulé té fine fé frit la, akoté, hein. Fé revnir. Voilà, fine fé revnir. Fé revnir, hein. Hein, néna kèlkin sé kontan in kou la, li apèl Julie laba. Parske kan li voi bann boutèy konmsa la, li lé kontan, li. Hein ? Maji. Ah, ben, lé maji. Sa, ouais. Sa i donn bon gou, sa. Voilà. Ma fine di azot, sa produi shimik. Sa na rien de natirèl ladan la. Mé lé zan i èm bien. Mé avèk lo gou. Ouais. Nou lé dan in landroi osi, tout lé natirèl, épi apré, isi, produi shimik. La, la, pou dé produi shimik. Voilà. Dan sos vit la, pi zot siav la, ou kroi sa osi la produi shimik. Mé non. Non, mé apré, kan i pas o fé, lo produi, i bril lo produi. I bril lo produi. Voilà. Ben, i rakont ankor zistoir, bann ti marmay va dormir koméla. Èl i di konmsa ke kan i pas dan lo fé, hein, é ben, i bril lo produi shimik. Voilà. Lé vré, ben, ouais, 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 ouais. Pèr Noèl osi té vré. Ziska zordi, moin la vi ali. La di amoin konmsa, ékout pa bann demoun kosa i rakont li. Konm i apèl lo salad dedan. Voilà. Donn lo gou. Lo mar sitron. Mar martin. Donn lo gou. Sé dolo i donn lo gou, hein. Sé dolo i donn lo gou. Ben. Alor, donk, ou lé in fanm d'agrikiltèr, oui, konm, ben, la plipar dé fanm ke lé réini isi. Oui. Dakor. É donk, an koi i konsist, ben, lèd ke zot i aport a zot mari ? Ah ben, tout. Nou fé otan nout mari, hein. Travay otan nout mari tou lé zour, nou travay, nou fé sa nout mari i fé, nou osi nou gingn fé, hein. Dakor. Tou lé matin. Nou plant, nou grat, nou ramas. Zis vann, vann, mé sa va pa tro, mon mari sa va vann, mé sinon, nou fé tout agrikiltir konm nout mari, hein. É sé kékshoz ke ou yèm fèr dopi lontan, ou lé ladan ? Ben oui, ouais, ouais, ouais. De tout fason, isi anwo, na pa bonpé tro de boulo, hein. Na bonpé d'agrikiltèr isi anwo, bonpé de fanm agrikiltèr, é na pa tro de boulo, hein. Épi, ben, donk, nou mèt anou a la tèr, épi sa va, hein. Mé i di ke dopi 6, 7 an, lé dan lagrikiltir or sol, an fèt. Oui. Oui. Apré, i évolu in ti pé avèk lo tan, i fé d'ot shoz, i plant pa ke dan la tèr, i évolu in pé avèk lé nouvo sistèm agrikol, mé sinon, ou trouv ke lé myé. I fé mal, oui, ah oui, i fé moin mal lo do, pou ramasé, par égzanp, i fé moin mal lo do, moin d'éfor, mé i fo touzour travay, hein. I fo touzour travay kanmèm, hein. Sé du boulo, lagrikiltir, sé kanmèm in trik difisil kanmèm, hein, i fo èt for, i fo èt kapab, hein. I fo lévé gran matin, sa, na poin de pli, na poin de solèy, na poin de siklone. Na poin de vakans, na poin de rien, alor. Si, ou pé prann dé vakans. Ou pé prann dé vakans kanmèm. Voilà, hein. Ou pé prann dé vakans, ou pé prann dé vakans, ou pé. Lagrikiltir lé bien, sé ke ou lé shèf de ou mèm, koi. Ouais, lé shèf de ou mèm, sé ou ki koné. Dakor. Si ou anvi d'asiz, ou asiz osi, hein. Bien sir, mé nou lé pa dé mashine. Mé, si ou la pèrd in zourné, si ou la asiz de landmin matin, sé du boulo, hein. Dakor. A lagrikiltir, i fo fèr tou lé zour, i fo lévé lo matin, travay, planté, épi, ben, néna dé zour pou planté, néna dé zour pou nétoiyé, néna dé zour pou ramasé, néna dé zour pou lé vann. Dé zour pou tout. Néna dé zour pou tout. Dakor. Épi, ben, nou na du produi fré, du produi Ah oui, ke zot i vann osi o marshé, mé ou la di, ou fé pa. Voilà, épi, i fourni kanmèm pa mal de moun an vil, hein. Épi, mé lé jan de la vil manzé. Ouais. Épi, ou koné, nou èm bien konsomé lo produi fré, donk, mi pans ke sé sa. Voilà, ouais. Nora touzour de lavnir dan se métié-la, de tout fason. Ah oui, voilà. Plis ke valé, nou voi de plis an plis, mé, je veux dire, sé pa évidan kan mèm, hein. Lé ankourajan a fèr, mé sé in boulo, lé pa fasil a fèr, hein. Lé pa fasil, i fo levé gran matin, i fo levé gran matin, i fo pa avoir pèr de la pli, i fo pa avoir pèr de le solèy, hein. I fo travay o solèy, sou la pli, é tout. Le solèy i shof konmsa la, défoi. Ah, osi ? Non, moin, pou... Èl la fé avan, èl. Ah, osi, avan, avan, oui. Mé la, non. Mintnan, mi fé pi. Mintnan, la, mintnan, sé du repo. Repo. Dakor. In ti pé. Ok. Mé la ramasé osi. Ah ouais. Mé èl fé koi, la, Féran ? Bin, alé, film azot, film azot la. É zot alor, zot i pé fé par in pé de zot ékspérians dan lagrikiltir ? Sé tout lagrikiltir. Zot mari osi dan lagrikiltir ? Dakor. É i konsist an koi, sak li fé, lé konm Paulin, la mèm shoz ? Oui. Oui. É ou osi, ou èd ali ? Pa toultan, parske mintnan, in garson. Dakor. Donk, ou na osi dé zanfan okipé. Voilà. Dakor. É koi ou resan, par égzanp, an étan fanm d'agrikiltir, èske ou pans ke lé fasil ou pa ? An tou ka, mi èm. Ouais. Oui, la kouvertir. Lé bien, mi èm, mé apré, konm di banna, i fo èmé. Oui. Shé nou isi anlèr. Oui. Fé froi, fo alé ramas o bazar. Oui. Fo pa avoir pèr alé koupé. Lé min lé zélé le matin. Ouais, ouais, donk sé lèv gran matin, oui. Fo vréman, on lé disponib tou lé zour. Voilà. Fanm d'agrikiltir. Mé na in pé la ont pou kozé. Ah bon, fanm d'agrikiltir ? Fanm d'agrikiltir, oui, mé demann azot in pé, bin, kosa i fé, kan zot i viv isi, et cetera. Parske bon, mine de rien, zot lé in pé loin de tout défoi. Sak i èm fé shopping, tousa. Eh, atann, non, banna, zot i koné bien le Kiabi, zot i koné bien le Carrefour, lé galèri, tousa, zot i koné bien, hein. Ah oui. Une heure de temps. Une heure de temps. Une heure de temps. Bien, bien, demann konmsa, bien gardé laba la, hein. La viann, la viann, la. Hein, sa mèt la viann dedan ? Hein ? Ah oui, bin voilà, sa mèt la viann dedan, hein. Alé, voilà. Voilà. La viann déza kui, hein, avan. Non, mé tout. Hein ? Mé akoz in ti pé glouyan konmsa, parske ou mèt la poud maniok dedan, hein ? Voilà. Ah, sé la poud maniok, sa, sa, konmsa. Voilà, i fé sa. Hein ? Voilà, ou mélanz, épi lé bon, la. Apré, lé bon, la. Hein, ou rajout in ti pé de sos apré dedan. In ti pé de sos, hein. In ti pé de sos, sos d'huit. Voilà. Siav osi in ti pé. In ti pé de siav, in ti pé... In ti pé vetsin osi, ouais, ouais. Vetsin, ouais. Vetsin, hein. Voilà. Koman sa la, néna produi shimik dedan ? Bah. Néna produi shimik dedan, hein. Rienk produi bon, mèm. Zot i plant bio osi, zot i manz produi shimik. La, i prépar le bifé, hein. Ouais. Ou lé bien noir, hein. Nou lé noir, nou. Ah, ou. Sa va, hein ? Si ou lé noir, ou alor kosa ou lé ? Eh, banna, ouais, lé bon, dakor. É la, sé konmsa, le kanar lé o fé. Le kanar, le kanar. Oui, bah, an fèt, la, hein, zot i fé kui le kanar dopi se matin, avan d'arivé. Oui. Alon oir in pé le kanar. Alon. Té la, sa mèt lo la boush, je sens ces odeurs, c'est ça. Bon, ben, alon oir le kanar. Alon. Alé, alé, alon oir le kanar. Pardon pou le marmit in moun, alor, mé non, mi fé pi. Ah non, parske ma touzour di ali, hein, i rouv zamé marmit in moun. Si, li pé, li pé, inkièt pa, li, mé di lo moun la fé kui. Oté, mé... Eh, gard sa. La, sé fé kui, fé d'boi, sa. Oh là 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 là, té, sé magnifik, hein. Fé kui, fé d'boi. Lé soigné avèk lé salad. Ah, té, i san bon. Sa bon ? I san bon. Lé soigné avèk salad marmit, hein. Voilà. Lé bon, la, ok. Donk, la, out soté la fini, out kanar la fini, parske le kanar lé noir, hein. Voilà. É le bifé lé pré. Banna voudra se bifé, apré nou sa manzé. Voilà. Bon, alor, ok, ben, sa va, alor. Alon manzé. Alé. Bon appétit. Ou lé sir ? Ah ben oui. Ou lé sir sa manzé tout de suite, la ? Ben, si sa pa manzé, mi sa manzé, moin. Alé, voilà. Ali, li koz bien, li. Fo pa demandé. Ou koné ? I fo alé dési. Fo alé oir ali, épi di ali konmsa, bonjour madame, poukoi té la, ou té pa la ? Té an rotar. Té an rotar. Pa ti ramama lékol ? Non, pankor lèr, la. Lindi midi ? Hein, pa lèr. Non, pa lèr. Pa lèr. Eh, lékol lé loin, 11h10. Non, pa loin. Lé pa loin ? Non. Hein. É talèr, kan nou ariv dan le shemin, Julie i di konmsa, oté, isi lé loin, isi, koman banna i fé pou anvoy zot marmay lékol ? La di, fo désann anba Saint-André. Ma pa di pou, non, non, sé o nivo dé lisé ou apré pou linivèrsité ou ot. Ah, dakor. Mé ankor, lé zékol, sa va, hein. Mé apré, sé vré ke, bin, néna lé zintèrna, et cetera. Bin, zistoman, pou marmay Salazie, et cetera. Ah ouais. É donk, isi, lé zékol, hein, sé ziska kèl az, ziska kèl klas ? Matèrnèl, primèr, é apré lé kolèz, i fo alé... Apré kolèz, sé Mare Sitron. Mare Sitron, ouais, ouais. É apré, si ou vé alé pli loin. É apré, sé lisé, sé Bras-Panon, Saint-André. Ou à Saint-Denis, Saint-Benoît, tousa. Hein, dakor. Mé lé pa kontrégnan kan ou abit isi, kan le marmay i sava anba o lisé konmsa, i fo dormir sur plas ? Bin, na lintèrna. Ah, na lintèrna. Lintèrna. Dakor, ok, alor. Ou sinon, bin, sak i vé monté, i mont. Parske... I mont tou lé zour ? Bin oui, tou lé soir. Na dé paran sa shèrsh ? Non, na le bis. Na le bis. Limité. Voilà, lé limité osi. Ah bon, dakor. É si ou avé plas, i pran sak Mare Martin, sak Grand Îlet, mé pa bokou sur Mare Vié Plas. A partir de Mare Vié Plas, i pran le bis tou le matin. Ah, donk la lis lé in pé, dakor. Pran le bis tou le matin, i rodesann, é i romont. Mé banna i doi romont tar le soir, hein ? 5h30 le soir é 6h le matin, 5h le matin. Eh, i lèv gran matin isi. I lèv gran matin, bin, é mèm Saint-André osi, nou lèv gran matin. Bin oui, hein. É isi anlèr la, hein, kan ou abit isi anlèr konmsa la, koman ou fé pou alé fé lé kours é tousa ? Sé in foi par moi. In foi par moi ? Non, lé pa vré. Non. Tou lé semèn nou désann. Tou lé semèn nou désann. Mé ou koné, nou dépans moin, nou. Bin oui, mé mi alé dir sa. Nou dépans moin. Isi anlèr. Sé la, son vil, i dépans pli, sa. Ouais, ouais. Eh, mé èske isi anlèr la, Mare Martin, sé le vilaz le pli éloigné de Salazie ? Oui. Oui, oui, nou va dir sa, kan mèm, oui. Ouais. Ah, Békabo osi. Békabo, le ti vilaz ke nou la vi dan le fon laba la, hein. Lé gro groupé avèk Mare Martin, i fé parti de Mare Martin. Ah ouais, ouais. Békabo i fé parti de Mare Martin ? Bin oui. Ah, dakor, alor. Hein ? Ah bon, bin, i fo monté isi anlèr. É lé rout lé bon, lé zoli, lé gayar, lé bétoné. Lé gayar, parske la fé rali. Hein ? An zénéral, le shemin lé pa konmsa. Ah, koi ? Lé bon konmsa ? Parske i vien fé rali la, le week-end la. Ah, kan i fé rali, i aranz la rout. Voilà, i aranz, voilà. Ah bon, alor ? É apré, fo atann rali lané proshèn pou aranz ankor. Voilà. Dakor, alor, ok, alor. Mé i marsh konmsa, sa, donk ? Mi koné pa, moin. I marsh konmsa ? Oui. Lé bon, alor, ok. Mé isi, i fé bon viv, hein, non ? Oui, isi anlèr, kan mèm, oui. Ouais. É zot... Kan na bon solèy, lé bon. Hein, é zot tout lé isi, isi anlèr ? Kan i lé, i fès la rout. Pardon ? Zot tout lé i vien d'isi, isi anlèr ? Non, moin, sé Benoît. Ou la, koman sa sé ke la mont isi anlèr, apré ? Parske momon lé avèk in momon Martin. Mé, ah, ou la pa gingn domann ali ousa li abit avan marié èk li ? Non. Ou la pa domandé ? Non. Falé domandé, non ? Parske omoin konmsa ou lé trankil. La ou té kondané apré a monté ziska anlèr. Mé kan ou ariv isi anlèr la, la vi lé gayar, lé bon ? Si, lé bien. Ah oui. Hein. Nou gingn fé lékonomi apré dan vil. Akor, pa bezoin alé la boutik tout sa. Bin, nou osi, konm nou, nou lé plantèr, nou gingn nout brèd, pa bezoin alé ashté dan lé ti bazar. Ouais, ouais. Nou gingn in pé tout. Hein. Mé la tchot, fo ashté kan mèm. Ouais, ouais. Mé nou désann in foi par semèn. In foi par semèn, ou désann ? Voilà. Hein, hein. Dakor. É kan ou désann in foi par semèn la, sé koi ? Sé in ékspédision ke Non, nou fé le marshé. Ah, dakor. É apré, an mèm tan, nou pran dé kours. Ouais, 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 ouais. Voilà, sak i mank. Dakor, alor. É apré, ou rès in semèn antièr isi anlèr ? Bin, oui. Johanna, tou lé zour ou désann an vil ? Bin, le boulo, oblizé rèsté. Ke tou lé zour ou désann an vil ? Ah, ou désann an vil tou lé zour ? Non. Eh, apré, la vil, sé koi ? La vil, sé pa Salazie. Non, la vil, sé Saint-André. Saint-André, la vil. Parske li la touzour di, konm li vien d'une grande ville, moin, hein, Saint-André. Hein, sé pou sa, in grande ville. Eh, Julie, la di konmsa, kan isi i désann an vil, la, i désann Saint-André. Bah oui. Bah, ouais, ou la touzour di Saint-André, sé in grande ville. Bah, an tou ka, sa va, oui. Voilà. Ou sinon, i di, ni doi voyazé. Voyazé pou Saint-André. Voyazé pou lé Saint-André. Bah oui. Si ni la bezoin voyazé, sa Saint-André. Bon, dakor, alor. Bon, bin, lé bon, alor. Bin, mèrsi bien, alor, sa manzé. Hein, lé bon. Julie, voilà, tu commences à manger, là. On va manger, là. Hein ? Eh, Julie, li manz omoin pou troi pèrsone. Koman ? Donk, invité isi, kaz la. Oui. Gard, kosa ou donn ali manzé, hein ? Oui, parske li manz pou troi moun. Ah bon ? Hein ? Li manz bien. Li manz bien. Bin, koman i di sa an kréol, Léo ? Li manz bien. Li manz bien, vou. Oui. Sa va pa laksan, mé bon. Bon, bin, lé bon, alor. Mé ouais, bin, nou la fine komans avèk zot la. Mé bien, azot, hein. Anvoy, anvoy, anvoy. Hein ? Pa ont de manzé, i manz. Hein. Sé in bon asièt, sa, hein ? Ah. In ti rougay a koté. Ah, bah oui. In ti rougay tomat. In repa d'om. In repa d'om. An tou ka, sa, sé zoli, hein ? Bin, nou éséy. Ouais, néna in ti pé lanti tout a koté, alor. Ah oui, néna tout. Mé mi mélanz tout, mé mi mèt pa lanti in koté, mi mèt tout lanti si tout lo ri, moin. Ah, lé bon, alor. Ouais. Bin, dakor, alor. Bin, anvoy alé, in. Anvoyé. Sa va, banna, moin. Ékout, erèzman, zordi sé lindi. In. La di, di pa. In ? La di, di pa dan télé si zordi lindi. Akoz ? Non, parske tout domoun i gard anou, la di, té, banna, non, lindi, gard kosa zot i fé. Non, vo myé travay lo dimansh. Lindi, sé lindi. É asiz lindi. Ah bon ? Oui. Ah, dakor. É si lo randman lé méyèr lo dimansh. Ah bon ? Koman sa i fé, randman lé méyèr lo dimansh ? Ah, mé i fo shofé. Ouais. Épi apré, bon, konm diré Claude François, tou lé lindi na solèy, la, bien, non, in ? In, i pé pa travay dan lo solèy, non ? Oui, arozé. Ou travay se matin ? Ah oui. In. Bokou. La lèv gran matin ? Bin, dopi 5 èr. Bin, kan ou lèv 5 èr di matin konmsa la, 5 èr di matin, ou ariv dan shanm. Bin, dèk li lèv 5 èr, li pran ti déjeuner, apré sa travay. Mé kèl èr i dor lo soir, donk ? Lo soir, bin, 8 èr, 9 èr. 8 èr, 9 èr, alor ? Oui, défoi, apré, si néna in film intérésan, nou rogard ali. In ? I gingn pa somèy, si lé pa intérésan, ou gingn somèy dirèk. Ah, dakor, alor, bon, alor. Ou sa, sété pa gro zordi, ou fine manzé ou pa ? Dan lo shomin, ou la manz dé chips. Ouais. Ouais, ou la manz dé chips dan lo shomin. É alor, koman i lé, bon ? Excellent. Manz èk in pèl. Ou pé pa manz èk fourshèt ? Bin oui. Non, parske i may tro, i pèrd lo tan èk fourshèt. In. I fo manz èk in kuiyèr. Bin ouais. Ah bon, alor. Oblizé. Isi, tou lé midi, boir kafé ? Bin oui. Tèl manzé, la ankor dakor, kafé dèrièr. Kafé dèrièr ? Voilà. Akoz sa ? Ah, bin, parske la, pou lo tan asiz, i fo rotourn dan lo shanm. Ah, fo rotourn dan lo shanm. Alé, fo travay. Voilà. Ah. Na poin lèr, isi, boir kafé, tou lé zour. Tou lé zour, boir kafé ? Ah, moin, 9 èr, avan la télé, nou boir kafé. 10 èr, boir kafé. Lo soir ? Soir. Lo soir, apré diné osi, boir kafé ? Bin oui. É i dor mèm, in ? I dor mèm. Donk, domoun la di kafé, fo pa dormi. Non, pa vré, pa vré. Pa vré. Eh, ni boir kafé 8 èr. 8 èr édmi, fine dormi, in. Ou antann sa ? Oui, té. Patat, karot. Sa, gato patat, gato karot, sa. Patat, karot. Karot. Mélanz lé dé. Sekré, sekré. Sa, sé in sekré, alor. Mé donk, Julie va konèt out sekré, alor. In, ou vé konèt son sekré ? Bien sir, mi vé konèt son sekré. In. Sé ki la fé ? Sé ou la fé ? Une bonne tenue. Bon, allez, bonne tenue. Nou la fé, nou la fé. Nou la fé. Sa la fé. Sa, sé pa in produi Rényon, sa ? Bin, voilà. Produi Rényon, sort an Frans, banna di. Alors, en effet, on sent un peu la carotte. Et nous sent aussi le gâteau manioc, il est très bon. Oui. Julie, une association. Oui. Ici, dans une association. Une association pour les agriculteurs. Voilà. Groupement des agriculteurs de Mare Martin. De Mare Martin. Le groupement des agriculteurs de Mare Martin. Et il parle de quoi, là ? Il, machin, il discute de quoi, là ? C'est dans le groupement, là, c'est pour défendre les intérêts des agriculteurs Mare Martin. Pourquoi, on a des problèmes ici en haut ? Ben oui, nou na le problème de l'eau, par exemple. Hein ? Un problème terrain foncier. Ouais. Maintenant, ouais, il y a beaucoup de problèmes. Kan néna in siklone, lasosiasion i intervien pou èd anou fé lé démarsh é tousa. Kan néna in siklone ? Ah oui. Bah oui. Parske siklone i ariv tanzantan. Ah, i ariv pa, i rann pa kal tout. Non, vréman, ben, parske, ben, tout lé fon ke lé débloké, tousa, Mare Martin isi, li fé parti de la komine de Salazie. Oui. Zot néna in mèr isi, Salazie. Oui. É i vé dir ke zot lé in pé lanfan pov du péi, koi. Non, nou lé pa lé pli pov, non, mé nou, sé mank anou, sé bonpé de fonsié. Lontan, lé paran lavé de térin, apré, zot la pa fé lé papié konm i fo, é mintnan, néna i rékipèr, mèm lé pa zot, i pran le térin. Ah oui. Konm nou, nou lé dan la mèrd, la pri nout kaz, la pri tousa, i di lé pi anou, é alor ke nout granpèr la ashté, lé azot, koi. Ouais, ouais, ouais. Hein, la ashté avèk la boush. Ben. Hein ? É le prézidan, tousa, sé Paulin. Paulin, prézidan. Ah, ou prézidan de l'association des agriculteurs de Mare Martin. La GAM. Oui, i apèl sa la GAM. Voilà, sé la GAM, Groupement des agriculteurs de Mare Martin. Voilà. Arèt mèt la GAM. Ben, nou, an fin de kont, nou la mèt in pé la GAM vréman parske Groupement des agriculteurs de Mare Martin. I falé sa osi pou dévlop in pé la kiltir Mare Martin osi, ah bon ? Pou ramèn in pé de nouvoté. Hein ? Dan nout sektèr anou, parske nou té in pé ranfèrmé, tousèl, pèrsonèlman. Tandi la, nou la fé dé réinion, tousa, é tout le moun la réini anou ansanm. Nou la diskité, nou la fé dé zéshanz ant nou. É ben, Bin, la fé avans anou in pé. La pèrmi anou a voyazé, dékouvrir, l'hydroponie, tout sa. L'hydroponie, sa la, na rekoné isi. L'hydroponie, sa la, ah oui, na parti Maurice laba, na parti dékouvrir l'hydroponie laba. Thaïlande. Thaïlande, Chine osi, an Chine osi, sa la fé. Ouais, na parti vizité l'hydroponie laba. Ah ouais, dakor, alor, ok, alor. Donk lasosiasion lé pa solman pou alé revandiké, mé osi pou alé fé dékouvèr, fé avansé lagrikiltir. Oui, bien sir. La, par égzanp, si in adéran la bezoin ti motokiltir la, bin, nou ashté 30. Non, nou ashté 15 la, dernié kou la. 15 ti motobinèz la pou lo zardin. 20, 20, 20. 20 motobinèz. Bin ouais, 20 ti motobinèz la. Hein ? Donk, nou pèy moitié pri. Donk, ou pèy moitié pri. Lasosiasion i pran in parti. Mé koman lasosiasion i viv ? Na dé sibvansion, koman ? Si. Ah bon ? Non, i fé la fèt shoushou. Voilà. In èd kominal é avèk lé adézion. Ouais. É osi, voilà, konm la fèt shoushou, konm la, nou fé ramèn in ti pé de... Tout sa ki donn in ti pé de légim, nou savon, apré i donn larzan a lasosiasion. Ah, dakor, mé lé bien konmsa. É konbien de pèrsone néna dan sèt... Nou lé a 30 adéran, koi, non ? 30 adéran ? Bin. Ah ouais, é 30 pèrsone d'isi, de... Voilà, de Mont Martin. É néna dé zan d'isi ke lé pa ankor dedan ? I vé pa, oui, voilà, néna in pé i ézit, néna in pé, néna dé sèrtin té dedan la reparti, isi la pi vni, la. Non, parske néna bonpé i vien ke pou lé zavantaz. Voilà, é pou gagné, mé le bi sé pa gagné. Le bi sé omoin lé groupé, ke tout le moun, kan i fé in asha, kan i fé kékshoz, lé gagnan, hein. Ah, dakor, alor. Ok. Bon, mé lé bien, zot lé bien organizé isi, alor. Si, ah, oui, nou lé lansé, hein. Na pa rien san rien. Bin, pa rien san rien. Voilà. Bin. Mèrsi tout lé, ouais. Bin. Tout lé adéran. Ouais. É sa lé pankor trap zot t-shirt. Lo t-shirt la ankor shé, té shé Apola, hein. Sa sé lé mien, sa. Avèk koi, la ? Sa lé, oui. Sa lé bon, la, ok. Sa lété ofèr par lasosiasion. Par le groupman. Voilà. Dakor, alor. Lé bon. Té fé ousa ? Té fé an Thaïlande, hein. Té fé an Thaïlande. Té fé an Thaïlande. Bah oui, la inprimé, fé tout sa. Sa, té pétèt pa bezoin dir, non ? Bah, Julie, lé bon, voilà, nou la fini, ah, bah oui, nou la bien manzé, nou la bien boir le kafé, nou la bien manzé. Ah, sété in gato maniok, é le maniok, i di, lété oranz. Gato maniok. Patat karot. Patat karot. Patat karot. Patat karot. Voilà. Ah, sé in spésifisité d'isi, sa, patat i resanm karot isi. Voilà, non, mé i di le patat lé oranz. Lé oranzé. Dakor. É voilà. Ma té koné patat roz, mé patat oranz, bin, moin osi, mi vien dékouvèr sa, mé lé trè bon, hein. Ah, bin oui. Ah, an tou ka, nou di mèrsi, bann madam la fé le gato, la. Mèrsi, voilà, mèrsi azot. Néna inn i paré la plishé, lot la ékrazé, madam la mèt de sik dedan. Ah, ou la mèt Marie Brizard dedan, i paré. Oui, oui, oui. Di oui, èl la fé, sé èl la fé, hein. Lé bon, la, Julie, ok. Mé ékout, nou di Paulin, mèrsi bien pou sèt zourné. Hein ? Bin, sé amoin déza i remèrsi azot d'avoir vni shé moin. É osi, bin, nou fé in gro big up pou Piment TV, nou tout ansanm. Alé, nou, alé, alé. Alé, nou, alé, à bientôt. É bin voilà, Julie. Ouais. Nou la fini nout émision, nou sava ? Nou sava. Bin, la té bien zanti, hein. Ah, trè zanti, nou la bien été. Trè akéyan é tout, voilà, hein. Domoun Léon lé konmsa, hein. Oui, banna lé trè akéyan é an plis, se ti repa lété fé avèk amour, lété vréman délisié. Donk, bin, nou remèrsi tout le moun é nou remèrsi osi Paulin. Bin, mèrsi d'avoir partaz avèk nou sa kiltir. Paulin Técher. Voilà, sa fason de fèr lagrikiltir. Donk voilà, koi. Dakor. An tou ka, néna in shoz ke nou koné mintnan, sé ke le métié d'agrikiltir, sé in métié lé dir. Lé pa fasil. Erèzman ke banna la form azot an asosiasion pou pouvoir réponn azot é antrèd azot, koi. Sa, sé vréman inportan. Ouais, ouais, ouais. Lé pa doné a tout le moun d'èt agrikiltèr. Ah non, sèrtènman pa. Mé sèt lé agrikiltèr, an tou ka, zot na kouraz, hein. Ah oui, bonpé de kouraz parske sé lèv gran matin, bin, alé fé le marshé, et cetera. Donk, bin voilà, lé pa fasil. Épi sé sirtou okip zot produi. Donk voilà. Dakor, bin la, alor, nou dékouv diféran fasèt du métié, koi. Bin, ok, alor. Bin, super. Bin, bon, mintnan, nou di orevoir tout le moun épi nou sava, alor. Bin oui. Eh, bin, sé koi té la, la ? Ah, bin, sé in, ah, lé magnifik vréman, hein. Oh, atann, mi tourn in ti kou konmsa, la. Ah, sé le Bassin Martin. Ouais. Eh bin voilà, nou lété a Mare à Martin, sé donk le Mare à Martin. Voilà. Bon, bin, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision, alor. Oubien le moi proshin, ki sé, parske dan le voizinaz, tou lé moi. Pour de nouvelles aventures. Bon, bin alé, nou sava alor. Alé, alon. É la, kosa ou fé sou out pié tangor la ? Sé in pié tangor, sa ? Sé sitron, sa ? Ouais, sitron. Sé in sitron koi, kat sézon ? Sèl-la, mi koné pa. Hein. Sèl laba, sé kat sézon, le gro, mé sèl-la, mi koné pa. Ah, le gro laba, sé in kat sézon. Ouais. Hein ? Mé sé in bon pié sitron, la. Lontan sa, mi koné pa tro koman i apèl. Hein. Ah ouais. É bin, ou néna bonpé lo pié konmsa ? Non, pa bonpé. Mé si in pié konmsa, ou gingn ranpli dé troi kazo konmsa, non ? Ah oui. Hein ? Néna pou zoué, oui. Néna pou zoué, hein ? Ouais. Ah bon, alor. Ah bin, super, alor. É an plis, néna in paké gata anlèr la, koman néna ? Ouais. Ah, dakor, alor. Ok. Une émission sur l'agriculture. Ah, sur l'agriculture. L'agriculture raisonnée. Parske li fé kiltir idroponi. Idroponi, bin. Li fé lidroponi, épi li fé, li lé shantèr osi, par la mèm okazion. Ah, li lé shantèr osi. Ou koné Paulin, alor ? Oui, mi koné Paulin. Paulin Técher ? Bin. Hein, hein. Ah bon, alor. É ou fé koi, ou, isi anwo ? Bin, moin, sé in jenn agrikiltèr. Mi fé in ti pé d'apikiltir osi. L'apikiltir ? Ouais, l'apikiltir. Mi komans, ou komans ? Pa grav. L'apikiltir, lé zabèy. Mi komans tou zis, mi na zis nèf rush. Nèf rush ? Ouais. Hein, é i gingn viv avèk nèf rush ? Ah non, pa ditou. I gingn pa ? Non. Hein. Selon léta, sé, i fo, pou èt apikiltèr, i fo 60 rush minimum. 60 minimum ? Ouais. Ah, ouais, ouais. Selon zot, zot i estim k'i fo 60 pou pouvoir an viv. Ah, ouais, ouais. Hein. Apré, Hein, é kosa ou pans du virus ki atak lé rush aktièlman la ? Lé rush. Bin, mi antann pi parlé, mi koné pa, ma pa ditou de nouvèl. Ouais, mé isi, na pa se problèm la, isi anwo ? Bin, amoin, aparaman, non. Dan lé rush, moin, pankor avoir de problèm. Ah bon ? Ah, ah. Non, okin problèm. Ah, bin, super, alor. Bon, bin, mi lès aou kèy out bann sitron, moin, alor, hein ? Mi arofé la rout, mi sava, moin. Ouais, ça marche. Ok. Alé, alor, nou artrouv. Alé. Salut. Bon, nou sava vréman, alor ? Bin, la, ou sava vréman, alor ? Alon vréman. Ou té pa parti ? Non, mé parske dopi talèr nou la fini lémision, nou vé rès la mèm, on diré, non ? Tèlman gayar isi anwo. Mi di, avan, fé in tour Marpouldo. Marpouldo, astèr ? Eh. Ah, apré Marmatin, Marpouldo ? Alé. Ah, sa pa la pèsh, moin, zordi. Alé. Non, non, sa pa la pèsh, moin. Bon, alé, nou artrouv la semèn proshèn. Ma poz mon baskèt pou apré, hein. Alon, alon, alon. Alon. Alon, nou sava. Alé. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.